Nyob zoo nawb, hnub no yog ib hnub tshav kub kawg nkaus li os. Hnub no ces kuv yuav rov qab mus saib teb thiab mus saib tej khoom noj nram teb los tau ob peb hnub tsis tau mus saib. Yog li ntawd ces kuv tias kuv tus me ntxhais ua kuv luag wb mus thiab ib chim los wb yuav los txiav ob peb tug zaub nyuj mus nram teb seb lob puas tau dab tsi los noj, rau qhov tias nrhiav noj nrhiav haus tas hnub xwb ces laj laj nrhiav thiab. Yus pais lob yus li thiaj noj qab os, yuav xwb ces yuav tej niag khoom dog dig noj xwb twb tsis tsau plab li. Yog yuav nqaij thiaj tsau plab xwb os, yog yuav mij yuav qe ces noj twb tsis qab li. Ces kuv tus me ntxhais wb rov qab mus nram teb na. Lawv me me aiv mas pais tsis taus li os, pais ntog pais ntog xwb. Nco lub neej puag thaum ub peb me aiv li no, peb mus tsis taus li. Yus niam thiab yus txiv lawv niam ua siab ntev thiab lawv hais rau yus tias, me nai, rau rau siab kawm ntawv thiab txiv txim txiaj, lwm hnub yus ua yus lub neej thiaj tsis txom nyem ib yam peb os, thiaj tsis tau ua teb thiab tsis tau tuaj nyob li no, yoov tom tom lawm. Mus ua teb mas tsuj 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 tej pom txiv ntseej chob yus ko taw tag. Tab sis yus ua yus lub neej ces twb tsis txawv deb li os, lawv raws nkaus yus niam thiab yus txiv txoj kab. Lawv ua li cas ces yus ua yus lub neej ces yog nkaus li ntawd xwb os. Niaj hnub no yus yug tau yus tej me nyuam me me aiv li no los niaj hnub coj mus teb, niaj hnub coj yus luag, qhov twg ua tau ces pab yus qhov ntawd. Yus lub neej twb hloov tsis tau tau li na, twb tau 20 tawm lub xyoo no los tseem coj li qub xwb, puas yog tias yus tsis hloov txoj kev khwv los yog li cas li os lawv, kuv tsis paub piav li os. Kuv tus me ntxhais mas mus tsis taus li, mus ntog mus ntog. Nram teb no peb tsis tshua tuaj thiab ces peb cog tsawb thiab cog khoom noj me ntsis ces peb tsis tshua tuaj heev yom, ces nws tsis du thiab fab ces nws mus tsis taus li, nws zawm zawm ua luam luam zawg thiab fab tag kev li na. Ntuj no ces neeg luaj teb tso tseg tag tsis tshua muaj neeg tuaj teb os. Koj tuaj teb no los tsis pom ib tug neeg li. Tus me ntxhais mas mus ntog mus ntog. Koj puas nyiam noj mov? Koj nyiam kawg. Xub muv loj tiag tiag, kuv tus me ntxhais xub muv txawm loj tshaj kuv tus ntxhais lub ntsej muag thiab. Cas yaim tes puas qab zib os? Noj cov zib no. Ib xub tab tom vam no. No wb tuaj luaj teb qhiav ces wb muab tau ib xub muv loj los noj su na. Thiab ntov tsawb yuav mus tsev thiab. Muab rab diav los ntes, muab rab diav los muab cov muv no ntes. Yuav tau lub tais. Cov muv kuam pov tseg. Maj mam kuam rau cov zib poob tag. Cov muv poob tag ces muab ntim na. Ces muv noj tsis lawm. Pom tej xub loj no mas txaus nkaus ab zoo nej noj. Hnub no wb kuj los txog puag pem kev no na, wb caij lub tsheb ntawm no pais. Me nyuam yaus mas me me aiv mas ntxim hlub li lawm, yus pais ua teb ib hnub, yus de tau yam dab tsi los yus npaj tau yam dab tsi rau nws mas nws zoo siab thiab yus hais lus zoo rau nws mas nws nquag nrog yus mus tshaj. Wb los txog pem no ces wb kuj tu ib tug niam tub nyuj ces wb los txiav peb tug tauj thiaj tau ev los pub nyuj, tsam pais ib hnub no ces tsis muaj neeg zov me nyuam thiab tsis khoom ces wb los txiav tauj, tab sis lub caij no nkig li nej pom no txiav cov tauj laus xwb, tsis tshua muaj tauj mos thiab. Wb los los kuj yuav tsaus ntuj ces wb los txiav peb tug tauj thiaj tau ev pub nyuj li nej pom no na. Los no pom kuv qhwv na, pom kuv qhwv na, pom, pom. Tsom cov liab plaws na, thaij liab plaws na, thaij liab plaws na, tsom cov liab plaws na. Cov twb cov thiab pom. Koj quav. Tsis pom li, tsis pom, tsis pom, tsis pom li os, tsis pom li os. Pom kuv ho, kawg thaij kuv ho. Tsis pom li os. Mam los puag tas.